Good morning sa tanan, no? Yan ang butay manok nga atong lutoon karon, mga kabukid. Halang-halang ba, halang-halang. No? Pero di ra kay paghagba sa tong talent, pagkupras, pagpamana sa dagat, napatay talent nga magluto-luto, mga kabukid, oh. Para po ang mga lamas, mga kabukid, oh. Simple ra na kaadyo. Pero makatilawan mo na giingon nga kanang injong hugaw nga koko hinlo do nagsumsop. Sagdi lang nga adal mo muka kuana na nga hong kaha, mga kabukid, balag hugaw na basta kay lami ang pagkaluto. Download na to ang Bombay. Sunod ang ahos or bawang. Sunod ang luya. So kamo na bahala, mga kabukid, og ida-ida man lagi tag kuanan luto. So mao na yung nilutuan po dug magalang-halang ko. So, depende ra man ano kung unsay idoy pagluto ninyo, depende ra man na, pero ingani ko magluto. So ato nang ilunod, mga kabukid, ang manok. Di apa usa ka buok. Huwag gisa-gisahon. Kutob na siya, mga kabukid, nga mapuwa-puwa. Ana lang. So okay na, mga kabukid, medyo napula-pula na siya gamay. So ato na yung lundan karon og pinunuan nga lubi. So pasensya na din mo na nga hong saan, mga kabukid, no? Pobre ram na kita o tay kapalit. So mao naman na yatong nahibiling saan gunikan sa katong bagdong udit. Golden brown nagsabaw, mga kabukid. Kat. Kawin na makawin. Kung ato na lang ni siyang baso-bason gamay, mga kabukid, no? Og mao na, diretso na. Timplahan na to. So mao na sila. Thank you for watching, mga kabukid. Salamat di ay sa kanunay mga followers na ho. God bless.